сарсыарданан күндү биһиги тапталлаах көрөөччүлэрбит атырдьах ыйбыт үһүс күнэ номнуо үүннэ, тигинээн тиийэн кэллэ. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бүгүн атырдьах ыйа ыйын үһүс күнэ үлэбит нэдиэлэттэн саҕаланна, бэнидиэнньик буолла. Онон үлэ нэдиэлэтин үөрүүнэн-көтүүнэн көрсүөххэйин диэн биһи ыҥырабыт. Уну Петр Кулаковскай, Айда Константинова эһиэхэ бу сарсыарда ыалдьыт буолан кэллибит. Бу неделя устата эһигини кытары бииргэ буолуохпут. Аһаҕас эпиир устата, дьэ, балтараа чаас устата биһиги эмиэ көрөөччүлэрбитигэр анаан олус диэн бэртээхэй сонуннары, устуулары уонна ыалдьыттары бэлэмнээтибит. Ити курдук оттон биһиги атырдьах ыйбыт номнуо тигинээн тиийэн кэллэ. Мин бэҕэһээ бэрт интэриэһинэй сонуну истэммин соһуйдум. Сонун буолу доттон атырдьах ыйын иккис күнүттэн эбиэт кэннэ номнуо күһүммүт буолар диэн олус хомойдум. Ону истэммин Куйаас күннэр түмүктэнэлэр. Кырдьык оттон түүнүн олох эмискэ тымныйар тымныйар буолан хаалла холобура хэттэ тоҕус буоллаҕына оттон бүгүн хин куйааһыран биэрэр эбит сүрбэ хэттэ хүрбэ тоҕус градус. Онтон атырдьах ыйын уопсайынан аан дьааһын ыйа диэн ааттыыллар эбит. Тоҕо ниттиилэрин билэҕин дуу? Тоҕо диэтэххэ, бу ыйынан дьэ инники күһүммүтүн, кыһыммытын хайдах буоларын сылыктыыллар эбит урут уруккуттан. Оннук оттон атырдьах ыйа Саха сиригэр сайын түмүк ыйа буолар. Онон бу Дьокуускайга салгын ортото температурата 15 градус эбит. Бу тэҥнээн көрөр буллахха 70 сыллартан бэттэх бу күннэргэ диэри 15 градуһунан турбута эбит сөп. Ый бастакы аҥарыгар куйаас күүтүллэр, онтон кэлин күн-дьыл уларыйан, соһуччу ардахтаан, сирдэхтээн барар, түүн тымныйар, уопсайынан күн-дьыл кубулҕата элбиир эбит. Ити курдук оттон бүгүн күммүт-дьылбыт туруга хайдаҕай ол туһунан билсиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, температура киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 18-20 градус Күнүһүн 25-27, илин эҥэр 18-20, күнүс 24-26 градус. Соҕур улуустарга 14-15, күнүс 19-20, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 12-16, күнүс 25-26 градус. Өлүөнэ алын тардыытынан 15-17, күнүс 22-25, арҕаа улуустарга 13-14, күнүс 25-26 градус сылаас. Халыман дигир улуустарыгар 9-17, күнүс 10-17, Дьааҥыга 82, күнүс 85 градус сылаас буолуоҕа. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 84, күнүс 9, 22 градус сылаас. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температурабыт 12 градус сылаас. Салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температура 27, 20 9 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Ити курдук оттон былыр-былыргыттан билгэһиттэр бу ыйынан сиэттэрэн инники дьылата бэлиэтээн көрөллөр эбитин этэн аһардым дии. Ол курдук атырдьах ыйын бастакы күнүн күһүҥү күһүнү быһаарыахха сөп. Бу күн самыырдаатаҕына күһүн ардахтаах буолар дииллэр эбит. Оттон утарытын кураан буоллаҕына күһүн эмиэ кураан буолуоҕутун бу иннинэ атырдьах ыйын бастакы күнүн бэлиэтээн көрбүт эбит буоллахытына ардаҕа суох этэ. Онон күһүммүт эмиэ кураан соҕус буолуо. Онтон иккис күнүттэн сарсыарда өттүгэр эбиэт күн бастакы аҥарыгар сайын буолар диэбиппит, онтон эбиэт кэннэ күһүн. Күһүнүнэн ааҕыллар эбит. Күһүҥҥү күн буолар туругулаа дии. Онтон атырдьах ыйын сэттэ күнүгэр эбиэккэ диэри күн-дьыл хайдах да ахсынньыга диэри кыһын оннук буолуоҕа диэн билгэлииллэр эбит. Уонна эбиэт кэнниттэн күн-дьыл хайдах да ахсынньы кэнниттэн күн-дьыл туруга оннук буолуоҕа. Онтон 15 күнүгэр, атырдьах ыйын 15 күнүгэр халлааммыт хайдах да балаҕан ыйыгар эмиэ оннук буолуоҕа диэбиттэр. Онтон 16 чыыһылаҕа күүстээх тыаллаах буоллаҕына хаартаах кыһын кэлэр диэн оттон бу күннэри эһиги бэлиэтээн көрүөххүтүн сөп уонна инникини эмиэ бэйэҕит тускул курдук эмиэ билгэһит буолуоххутун сөп. Оттон кырдьык күн-дьыл уларыйда диэбит даҕаны хин сөп түбэһэр курдук ээ. Сөп түбэһэр курдук. Күҥҥэ-дьылга олох сөп түбэһэр ол курдук оттон өссө биири этэр эбит буоллахха атырдьах ыйа ыйыгар сөп 1933 сыллаахха Дьокуускай куоракка 35 градус куйаас буола сылдьыбыт эбит. Сөп лаппа итийбит эбит куйаарбыт оннооҕор 1911, 12, 13 сылларга бэл субуруччу эмиэ итийэ сылдьыбыт. Аны туран итийэринэн таһынан эмискэ тымныйар түгэннэрдээх эбит. Ол курдук 1972 сыллаахха бу күн атырдьах ыйын иккис үһүс күнүгэр хаар хаһыҥ түспүт эбит. Уонна салгын температурата бүгүн биһиэхэ 29 эбит буоллаҕына доҕоттор, ол ааспыт сылларга 7 эрэ градус буола сылдьыбыт эбит. Ити курдук. Уонна 1973 сыллаахха атырдьах ыйын 13 күнүгэр түүн 2 градус тымныы буолбут эбит. Туох баар оҕуруоттарын астарыттан бүтээхтээтэҕэ дии. Кэлин өссө бу сыл атырдьах ыйын 26 күнүгэр эмиэ хаардыы сылдьыбыт. Ота хаарбыт кырдьык билигин киһини соһуппат буолан турар. Хаһан баҕар түһүөн сөп. Билигин холобура 29 градус куйааһыран баран сарсын хардаатаҕына биһиги олох соһуйуохпут суоҕа. Онон республика сүрүн сонуннарын истэргэ бэлэмнэниҥ. Айсен Николаев бырабыыталыстыба саҥа председателин Андрей Тарасенконы кытта билиһиннэрдэ. Бээтинсэҕэ от ыйын 31 күнүгэр Айсен Николаев Ил Дархан бырабыыталыстыба саҥа председателин кытта Андрей Тарасенконы кытары билиһиннэрдэ. Бу туһунан Ил Дархан уонна бырабыыталыстыба пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Андрей Владимирович Тарасенко Владивостоктан төрүттээх, Уһук Илин төрүт олохтооҕо, онон кини эрэгийиэҥҥэ саҥа киһи буолбатах диэн бэлиэтээтэ. Улахан судаарыстыбаннай корпорацияларга федеральнай уонна региональнай былаас органнарыгар үлэлээбит уопуттаах диэн билиһиннэрдилэр. Арктиканы, суол инфраструктуратын сайыннарыы, федеральнай бырабыыталыстыбаны госкорпорациялары кытта алтыһыы бырабыыталыстыба сүрүн соруктарын соруктара буолаллар. Андрей Владимирович маныаха сөптөөх билиилээх, биһиэхэ ыйыллыбыт боппуруостары үрдүк таһымҥа быһаарсар диэн сиһилии билиһиннэрдилэр. Ото бэҕэһээ эмиэ бу булчуттарга өрө күүрүүлээх, кэтэһиилээх түгэннэрэ буолан ааста. Ол курдук дьэ аан бастакытын бу онлайн өҥө ыытылынна дии. Ол курдук дьэ хааччахтаммыт бул көрүҥнэригэр көҥүл ылыы сэрэбиэйэ республикаҕа маҥнайгытын ыытыллыбытын туһунан тиэрдэллэр. Электроннай сэрэбиэйгэ кыттыыга уопсайа бу муус устар ый маҥнайгы күнүттэн отуйун отутус күнүгэр диэри 13 624 сайабылыанньа киирбит. Олортон 11 873 сайабылыанньа Бүгүн тобу күннэргэ тыырыга кыттыыны ыллылар, оттон 1200-тэн тахса булчут лицензияларын ылыахтара диэн эттилэр. Онтон атыттар бул көҥүлүн сайабылыанньа киириитэ киириитин бэрээдэгинэн ылаллара бэлиэтэнэр оройуоннарынан, булт баайын көрүҥнэринэн уонна саастарынан саастарын ситиилэринэн уопсайа 148 лот оҥоһулунна. Түмүк иһитиннэрии биир үлэ күнүн иһигэр хас биирдии кыттааччыга республикатааҕы судаарыстыбаннай уонна муниципальнай өҥөлөр порталларыгар баар тус кэбиниэт нөҥүө ыытыллыаҕа. Кыттааччы порталга регистрацияламматах буоллаҕына, 5 күн иһигэр ыйыллыбыт көрүҥүнэн тириэрдиллиэҕэ диэн эһиэхэ анаан сэрэтэллэр. Дьэ, кырдьык даҕаны то булчуттарга бэҕэһээ тоҕоостоох күн буолла, бары даҕаны оттон смартфон нөҥүө кэтээн көрбүт буолуохтаахтар. Онутун бэҕэһээ мин кэргэним эмиэ дьэ кэтии маны аҕай олорбута. Онутун түбэспэтэҕиттэн хомойбута. Инникитин ити бар буолуон сөп Сөп. Онтон дьэ бу өрөбүллэр от ыйын бүтэһик күннэрэ татырдьах ыйын саҕаланыыта дьон бу сынньалаҥҥа баран дьэ куйаас күннэри баттаһа ким ханна сынньаммыта эн ханна сынньанныҥ? Мин дойдубар буллаа дии. Илин эҥэр таҕыстым даҕаны ол онно туспа бэйэтэ олох Таиланд диэбит сымыйа буолар. Онон оттон бу от ыйбыт куйаас баайы буолан ыраата барбаккабын бу эбэ кытылынан ырыттым. Эн ханна ырыттың? Онтон мин бэйэм ханна да барбатаҕым. Мин бэйэм даачабар ону маны үлэлээн кыра сынньалаҥ буллаҕа дьэ онно Айта оттоото, мин оттооботох киһи ымсыыра хаалабын. Бэйэтэ загардаабыкка хараарбыкка билэр буолбуккун дии баар. Оннук хайдах эрэ киһи кыбыстыах курдук эбиэ даҕаны Тоҕо үчүгэй буллаайа, сайын киһи хараарыкта мин олох ааспыт нэдиэлэҕэ ды витамин буолар буллаайа күн сардаҥалар онон ааспыт нэдиэлэҕэ бile эфирнэ нэдиэлэм бүппүтүн кэнниттэн тиэргэн биэри кэнниттэн дьэ бэйэм тиэргэммэр кэлэммин олох күҥҥэ сыламныы сыламныы ыппытым олох. Онтон күндү көрөөччүлэрбит эһиги бу күннэргэ өрөбүллэргэ ханна эмит сынньаммыт буоллаххытына кэрэ көстүүлэри бэлиэтии көрбүт буоллаххытына баһаалыста биһиэхэ WhatsApp нүөмэргэ хаартыскаларгытын үллэстэргитигэр көрдөһөбүт. Дьэ, ким баҕар, ким эрэ баҕар айылҕа дьикти көстүүтүн бэлиэтии көрбүтэ буолуо, хайдах эрэ дууһалыын сынньаммыта буолуо, ол хаартыскаларгытын, мэтириэттэргитин баһаалыста биһиэхэ ыытын диэн көрдөһөбүт. Онон оонньуулаахпыт оонньуулаахпыт бүгүн биһиги бэрт таабырын таайтарыахпыт. Дьэ, өйдөөн истиҥ күнү доҕоттор, ким баар буолуой үөрэҕэ суох эрээри бары тылынан кэпсэтэр. Кэрэ ким буолуй? Өссө төгүл хатылыыбын. Ким баар буолуй? Үөрэҕэ суох эрээри бары тылынан кэпсэтэр. Итини эмиэ оттон WhatsApp нүөмэрбитигэр эппиэтин Онотон бүгүн биһиги биэрии устата олус элбэх интэриэһинэй ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук оттон биһиэхэ Биэнсийэ пуондатын Саха Республикатын салаатын Нам улууһугар сүрүннүүр исписэлииһэ, эксперт юриһа Татьяна Спиридонова ыалдьыттыаҕа. Ону таһынан биһиэхэ бу оҕо ийэ үүтүнэн аһатар нэдиэлэтэ саҕаланна дии. Ол туһунан эмиэ ол декада туһунан эмиэ кэпсэтии буолуоҕа. Онон араас устуулар баар буолуохтара. Дьэ илиибитинэн тугу эрэ Тугу эрэ бүгүн бүгүн оҥорон оҥоруохпут көрдөрүөхпүт. Онон дьэ айтым көрдөрүөҕэ, сиһилии быһаарыаҕа уонна биллэн турар сарсыардааҥы сандалы остуол минньигэс аһа суох сатаммат курдук. Онон хайаан даҕаны бу оҕуруот аһыттан, фруктаттан, витамининэн хаһаана таарыйа биһиги эмиэ сарсыардааҥы чэпчэки салаат оҥорон көрүөхпүт. Сөп. Дьэтон бииргэ холбонуҥ, ханна да халбаҥнаабакка. Билигин буллаҕына Карина Семенова бэлэмнээбит бу атырдьах ыйыгар буолбут, буолар уларыйыылар тустарынан устууну көрөн ааһыа. Атырдьах ыйын маҥнайгы күнүттэн пенсия үрдүөҕэ диэн иитинэрэллэр. Ол курдук буоларын курдук, бу ый үлэлиир пенсионердар пенсияларын хаттаан ааҕыахтара. Пенсия кээмэйэ үс баалга тэҥ, онон эбиллии улаханнык буолбатар да, кыра уларыйыы баар буолуоҕа диэн иһитиннэрэллэр. Былаас үлэтэ суох дьоҥҥо көрөр төлөбүрүн өссө биир ыйынан уһатан биэрдэ. Ол курдук билигин хааччах кэмигэр үлэлээбэт дьон саамай аччаабыта 4500, онтон үрдээбитэ 12130 солкуобай ылаллар. Былаас өссө үлэтэ суох хаалбыт дьоҥҥо хас оҕо аайы 3000 солкуобайы көрөр. Атырдьах ыйын маҥнайгы күнүттэн айылҕа гааһын сыаната үрдүөҕэ диэн иһитиннэрэллэр. Федеральнай антимонопольнай сулууспа биллэрэринэн сыана үрдээһинэ үс бырыһыаҥҥа тэҥнэһиэ. Бу ыйтан самолетунан көтүү үс дойдуга көҥүллэниэ, ол курдук Турцияҕа, Великобританияҕа уонна Танзанияҕа. Санатар эбит буоллахха, көтөөһүн Санкт-Петербург уонна Ростов-на-Дону куораттартан эрэ. Сотору кэминэн атын дойдулары ааннарын аһар былааннаахтар, ол гынан баран бастаан утаа вирус хаптайбыт эрэ дойдулара арыллыахтара. Атырдьах ыйын үһүс күнүттэн идентификацияны ааспатах дьон электроннай кошелегу толорор бырааптара суох буолар, онон баан счетунан эрэ толорор буолуохтара. Өсө төгүл үтүө сарсыарданан биэрибитин салгыы ыытабыт. Биһиги бу ноутбукпут тула мустан баа турабыт тоҕо диэтэр да эҕэрдэ бэйэтэ кэлэ турар. Онон уонна бу мааҕын айта эппит таабырыныгар эмиэ хоруйдар киирэллэр, эппиэттэр киирэллэр. Ол эрэн саамай сөптөөх эппиэти биһиги эппиэттээбит, бастакына эппиэттээбит көрөөччүбүтүгэр сэмэй бэлэхпитин биэриэхпит. Интэриэһинэй эппиэттэр киирбиттэр. Бу кинигэ да диэбиттэр, радио да диэбиттэр. Кинигэбит үөрэҕэ суох буолбут. Онон эппиэттэри кэтэһэбит. Дьэ, бу бу холобура материнскай капитал игин диэн киһи бу ыйытыыга мунаахсыйар дии холобура мунаахсыйар дьоннор эмиэ бааллар онтон биһиэхэ бу сарсыарда сиһилии Татьяна Спиридонова кэпсиэҕэ Биэнсийэ пуондатын Саха Республикатын салаатын Нам улууһугар сүрүннүүр исписэлииһин исписэлииһэ эксперт юриһа бу сарсыарда биһиэхэ ыалдьытыаҕа скайп Татьяна үтүө сарсыарда драба Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыардан туох холуннааххыный баһаалыста кэпсээ Биһи Пенсионный фонд управлениета оҥорор өҥөлөрбүт удаленно, электронно госуслуги портал уонна ПФР сайт нөҥүө оҥоһуллар кыахтаахтар. Үлэбит телефонун мэлдьи ылабыт, эппиэттиибит, сүбэлиибит. Билиҥҥи кэмҥэ ыйытыы ыйытааччы олус элбэх буолла. Сүрүн ыйытыктарынан буолаллар ийэ дьиэ кэргэн хапытаалын туһунан, пенсияҕа тахсыы уонна индивидуальный лицевой счет туһунан. Бу вопростарга кылгастык кэпсиэхпин Оҕону холобура ити иитэ ылбыт төрөппүттэр ийэ хапытаалын сертификаттарын дьэ хайдах быһыылаахтык туһаныахтарын сөбүй? Оҕону иитэ ылбыт төрөппүттэр, опекуннар олохтоох пенсионнай фонд управлениетыгар бэйэлэрэ кэлэннэр сайабылыанньа биэрэллэрэ ирдэнэр. Оҕоҕо көрүллэр эбии төлөбүрдэри оҕо үс сааһыгар диэри уонна үстэриттэн 16 саастаах оҕолорго сайабылыанньалары госуслуги.ру портал нөҥүө биэрэҕит уонна бу болдьоҕо алтынньы бастакы күнүгэр диэри бу дьылга. Ол иһин ыксаабакка биэриэххитин сөп. Онто бу холобур гражданин индивидуальный били лицевой счеттаах буолаа дии кини страховой взнос киирбэтэх кэмнэрэ баар буоллаҕына хайдах киллэриэхтэрин сөбүй? Киллэттэриэхтэрин сөбүй? Аха, индивидуальный лицевой счет диэн ИЛС, ол аата пенсионный страховой взнос төлөммүтүн үлэлээбит стаж көрдөрөр. Үлэһит киһи страховой взноһун үлэлиир тэрилтэтэ төлүүр. ИЛС электронно ПФР сайтыгар тус кабинеттан көрүөххэ сөп. Дааннайа толоруута суох диэтэхтэринэ, холобур, үлэлээбит кэмнэрэ үлэлээбит кэмнэригэр страховой взнос төлөммөтөх иһин буллаҕына, олохтоох пенсионнай фонда клиентскэй службатыгар биллэрэн эбэтэр ПФР сайтыгар заявление суруйаллар. Онно үлэлээбит кэмнэрин туоһулуур докумуон биэрэллэр. Ити ИЛС тиэтибитчи кини туох суолталааҕый сиһилии уонна көннөрүү холобура туһунан сайабылыанньа төһө уһуннук көрүллэрий? ИЛС Пенсионный фонд специалистара киирбит сайабылыанньаларынан нууччалыы эттэххэ корректировка сведений индивидуального персонифицированного учета и внесение уточнений, дополнений в индивидуальный лицевой счет үлэтин ыыталлар. Маннык государственная услуга заявление регистрацияламмытын кэнниттэн 10 үлэ күнүгэр көрүллэр. 10 күн иһигэр. Олохтоох, ол эбэтэр нууччалыы эттэххэ обоснованнай быһаарыы ылыллар. Оту уопсайынан ылан көрөр буоллахха, бу госуслуги уонна ПФР бу бэйэтин анал сайтыгар өссө ханнык эбии өҥөлөрүнэн туһаныахтарын сөбүй холобура бу граждандар олохтоох дьон? Электронно бэриллэр государственнай услуга элбэх. Ол иһигэр пенсияҕа сыһыаннаахтар пенсияны тиэрдии туһунан сайабылыанньа суруйуохтарын сөп. Кырдьаҕас эбэтэр инбэлиит киһини көрөн олорор дьоннор үлэҕэ киирбиттэрин, үлэттэн уурайбыттарын туһунан сайабылыанньа биэриэхтэрин сөп. Олорор сирдэрин уларыппыт пенсионердар көспүт сирдэригэр биэнсийэ дьыалатын көһөттөрөргө сайабылыанньа электронно биэриэхтэрин сөп. Социальнай төлөбүрдэри ыйдааҕы харчынан төлөбүрү анатыы туһунан СНИЛС ыларга, индивидуальный лицевой счет көрөргө уонна да атын сайабылыанньалары көрүөххэ сөп. Ону таһынан справкалары, выпискалары ылыахха сөп. Биэнсийэ социальнай төлөбүрдэр, биэнсийэҕэ тахсаары сылдьар предпенсионер статуһун туһунан, ийэ дьиэ кэргэн хапытаалын кээмэйин туһунан уонна атын элбэх государственнай услугалары тус бэйэ кабинетыгар киирэн туһаныахха сөп. Бу өссө төгүл оҕону иитэ ылбыт төрөппүттэр ийэ хапытаалын сертификатын хайдах оҥоттороллор диэн сиһилии эмиэ ыйыталлар. Көтүтэн кэспиттэр быһылаах баһаалыста хатылыахха. Бастаан ийэ хапытаалын туһунан кыратык кылгастык кэпсиэм сөп. Бу дьыл тохсунньу бастакы күнүттэн дьиэ кэргэн маҥнайгы төрөөбүт оҕотугар ийэ хапытаалын кээмэйэ 466 617 солкуобай буолар. 2020 сылга иккис оҕолорун оҕоломмут дьиэ кэргэҥҥэ ийэ хапытаала 616 617 солкуобай. Бу сыл муус устар 15 күнүттэн пенсионнай фондаҕа оҕо төрөөбүтүн туһунан сведения автоматически ЗАГСтан кэлэр. Онон ийэ дьиэ кэргэн хапытаалын сертификата төрөппүт сайабылыанньата суох оҥоһуллар. Ол гынан баран оҕону иитэ ылбыт төрөппүттэр, опекуннар олохтоох пенсионнай фонда управлениетыгар кэлэн сайабылыанньа бэйэлэрэ биэрэллэрэ ирдэнэр. Себотону түмүккэ тугу өссө этиэтигитий? Онтон билиҥҥи уустук кэмҥэ диэххэ сөп пандемиянан сибээстээн үксэ бары удаленно үлэлии олороллор. Электронно госуслуги нөҥүө пенсионный фонд сайтыгар киирэн тус кабинетка киирэн ханнык баарар наадалаах докумуон иһин дьоннор бэйэлэрэ хайыахтарын сөп, заказтыахтарын сөп, заявление суруйуохтарын сөп. Үксэ вопростар барыта электронно удаленно баһарыллар. Сөп, Татьяна, бу хасырды биһиэхэ сиһилии олус тоҕоостоох ыйытыыларга эппиэт биэрбиккэр эйиэхэ махтал, үтүө күнү баҕарабыт. Болҕомтоҕут иһин махтал. Олус үчүгэй кэпсэтии, олус сиһилии быһааран биэрдэ. Оттон биһиги WhatsApp-пыт ситимигэр дьэ ыйытыылар табырымытыгар эппиэт бөҕө киирэр. Өссө биирдэ хатылыыбыт да. Отон көрүөххэ эрэ ити тугу? Кинигэ диэбиттэр, тимаҕын эппитин курдук алфавит диэбиттэр, букубаар диэбиттэр, тылбаасчыт, переводчик кытары диэбиттэр. Оттон переводчиктарбыт үөрэҕэ суох дьон оттон элбэҕи бөлүбүөттээбиттэр, тылбаастаабыттар Ким баар буолуой диэн. Үөрэҕэ суох эрээри, бары тылынан кэпсэтэр дьэ сүрдээх интэриэһинэй бу кырдьык даҕаны толкуйдатар ыйытыы мин санаабар. Оннука. Уну то хоруйдары кэтэһэбит. Сөп. Дьэ, унутон WhatsApp ситимигэр хоруйдартан ураты биһиэхэ Араас араас устуулар устуулар киирэллэр. Бэйэҕит эмиэ дьикти айылҕа көстүүтүн, туох эрэ интэриэһинэйи көрбүт буоллаххытына эмиэ WhatsApp ситимҥэ биһиэхэ ыытаргытыгар, ону хайаатар даҕаны эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Онотон Instagram ситимин нөҥүө эһиги сайдар сайын диэн хэштег туруордаххытына, ону эмиэ хайаатар даҕаны эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Көрдөрүөхпүт. Ата билигин көрүөҕүҥ эрэ доҕоттор дьэ бэҕэһээ мин дьонум сылдьыбыттар этэ зоопарка арыллыбыт. Үлэтин саҕалаабыт бу орто дойдуга ону олох асфальт суолу асфальт суолу диэбэккэ дьон тоҕуоруһа мустаннар олох халыҥ уочарат үөскэппиттэр эбит. Ол тоҕо? Отон били хаҥа үлэлээтэ бу пандемия кэмигэр онно дьэ бу Калымааны аатырбыт үрүҥ эһэбит биһиэхэ оҕотун тахсан бу кытары бассейҥҥа ууга сылдьалларын устуу баар эбит. Ону баһаалыста көрүөҕүҥ эрэ. Тыый. Учу көрүҥ эрэ ол кини ийэтин кытта ол күөлэһии хөтөлүү аҕа иһитдьэр. WhatsApp-ка көрдөрүөҕүҥ баһаалыста. Аа, сатаан холбоммотох эбит, онон дьэ хайаан даҕаны баҕар тохтобул кэнниттэн бириэмэ баар буллаҕына көрдөрүөхпүт. Онотон бу сайын киһи били уран тарбахтаахтар туос оҥоһук оҥорор дьоннор оттон дьэ туос ылар кэмнэрэ буолар эбит сөп. Сахаларга то төрүт иһиппит буоллаҕа дии. Бу хас биирдии ыалга кини чиэс-бочуот буолан бэйэтэ миэстэлээх буолар. Дьэ бу туос иһиппитин хайдах оҥоробут, онтон хайдах кини быраабылалардаах буоллаҕа дии. Дьэ бу туһунан оттон Хаҥалас бастакы дьөппөнүгэр олорор уран тарбахтаах туос маастарыгар биһиги устар бөлөхпүт бу саас ыалдьыттаата. Дьэ онотон билиҥҥи тоҕоостоох кэмҥэ бу устууну көрөн аһыахха. Борук-сорук буолуута Даниловтарга тиийдибит. Дьиэ ис-тас үлэтэ бүтэн, киэһээҥҥи чэй кэмэ. Аҕа баһылык Александр Егорович, алаһа дьиэ хаһаайката Надежда Ильинична уонна мурун бүөтэ уол Дэн. Геннадий мин хакаспын толору бардым. Александр Данилов бу күннэргэ кыра оҕо ыаҕайатын тигэн бүтэрэн эрэр. Иэйиитэ киирдэҕинэ күнү-күннээн туоһун бэрийэ олоруон сөп. Барсын бэлэмнээтэхпинэ Син биир күнүнэн бүтэрийэхпин сөп. Бу ыаҕайа диэн кыра буоллаҕа дии. Бастатан туран туоспун хастыыбын, бэлэмнэнэбин. Уонна оттон онтукпун хаһаанаан уурабын. Уонна бу талах ии талахтарбын быһабын, иитин оҥоробун. Уонна буоллаҕына Туоспун быһан сигэн киирэн барар буллаҕым дии. Уруккута олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын үлэһитэ туос оҥоһуктарынан үлүһүйбүтэ 15 сыл буолла. Үгүс маастардары кытта билсэн, уопут атастаһан, маастар-кылаастарга сылдьан, билиитин мэлдьи хаҥата, хатабылын тупсара турар. Республикаҕа элбэх туос маастардарын кытта билсэбин. Ол курдук Нөмүгүттэн Сэмэн Черноградскай норуот маастара, Намтан Валентин Васильев кэргэнинээн Тамара Галиновналыын. Уопсайынан бу кэнники кэмҥэ туос иһит тигиллэрэ дьон сэҥээриитин ылла. Дьиҥинэн былааным элбэх гынан баран Өссө үчүгэй олох улахан ыра санаам иһитин тигэликпин. Улахан маллаах иһиттиэхпин баҕарабын. Оннукка дьулуһабын. Сиэл ситинэн уйуллубут тымтыктардаах, эркиннэрдээх иһиттэр Александр Егорович сылаас илиитинэн инникитин да тигиллэ, таҥылла туралларыгар баҕарыахха. Өсөтө сарсыарданан биһиги тон манна дьээбэлэнэ дьабыт диэххэ тон көрүөххэ эрэ тахсыахха эрэ манна. Мин бу оонньууну бэйэм бырааппын кытары оонньуу сылдьыбытым Наһаа күлүүлээх үчүгэй баай оонньуу эбит. Онон дьэ бу күн ким уоппускаҕа сылдьааччы, ким билэ хыньана сылдьааччы бэйэҕит оҕолоргутун кытары эмиэ оонньоон көрүөххүтүн сөп кычыгалатан ман бүтпэтэх буолуммулар. Маннык холобура оонньотор киһигитин көхсүнэн туруораҕыт, ыраас А4 илиис уураҕыт көхсүтүгэр уонна фломастерынан маркерынан эһиги тугу санаабыккытын өйгүтүгэр туох түбэспитин уруһуйдуугут. Ону тутатына мин тугу уруһуйдуурбун Айтор уруһуйдаан иһиэхтээх. Бэйэтэ көрбөккө аата көхсүн хараҕынан диэн буолар да. Чара. Таайыктаахпын. Бу көхсүгүн тутар биллэр да? Биллэр, аха. Аха, дьара. Чара. Чэпчэкини олох хайаатым. Оп. Биир оҥордубут. Тохторо бу кыратык биллибэт эбит. Аха. Чара. Дьара, ити гынным дьэ. Инник да. Чара. Күскэ хоҕус батта. Аха. О дьэ. Аха. Чара. Аха. Тый доҕор. Олох. Олох майгыннат. Чэ, Руһиданис. Да? Өссө биирдэ маннык гыныахха Бу хатылыыбын маарыҥҥыны. Оп. Аха. Бүттэ? Бүттэ да? Аха. Чэрэ? Бу да? Бу! Тэллэйбит. Тэллэйбит. Мин тэллэйим суол буолан хаалбыт диэн да? Туох-туох полоскаларын оҥордо диигинэ. Чэрэ, эйиэхэ гыныам эрэ? Чэ, реклама кэнтэн кынар. Времябит кылгас үһү. Ай, сөп. Да? Аха, чэ, гыныам. Да? Аха, эн маны папканы ылаҕын. Маны манныккын. Бу холобура киһи хасырда үлэҕэ долорон киһи хыньанын баҕардаҕына сэмэм дьылаҕын хыньанын баҕардаҕына тон дьээбэлэһэн хооболоһон маны туһумуру оонньуу оонньуу хотун сөп эн маркер ылаҕын папкаҕын ыл Эр балар хайа Үчүгэй ыксал буоллара. Туох наһаа күүскэ баттаама. Туох баттаама. Холобура таҥаска ыстыбатын курдук маны хаста бүк аастыыр илиэмсэ. Эбэтэр олох дьиэҕитэ баар булахытына мэ бу хиннигэ Аха, синнигэ хылым. Чэ. Күүскэ баттаама олох. Мөҕөн бара биппэтэх буолан булла. Мин чувствуйдугун да? Аха, Аха. Чэ. Бартын көрө туран булан. Чара. Уруһуйдаан иһиэхтээхпит. Уонна төһө сөптөөх уруһуй түбэспит да, оччонон оттон эһиги бэйэ-бэйэҕитин төһө Аха. Уруһуйдаатын да? Этэн иһэр эрэ? Ой. Аха. Дьэ, көрүөххэ эрэ? Да? Да! Тугу я? Көрүөххэ. Хайа! О, өссө мин успега. Сирэйдээбит. Сирэйдээбиппин, үөрбүт сирэйдээбиппин, харахтаабыппын иин. Тэһи майгынаппыппын. Ото майгынаппыппын, ровно буолбут сибиэнэ. Ити курдук оҕолоргутун, сиэттэргитин кытары доҕоттор маннык эмиэ оонньоорун, киһини били маннык түмэр, уонна сэргэхситэр буолар. Онон салгыы билигин кылгас реклама тохтобул кэнниттэн оонньуубутун диэсти биэриибитин салгыы ыытыахпыт. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса – якутская компания. Образование – это гармоничный и естественный способ познания. Раскрывая и развивая свой талант, наши дети постигают красоту и гармонию мира. В привычной, уютной атмосфере среди родных ребенок может выбрать любое направление. Благодаря современным подходам дополнительного образования каждый ребенок может заниматься любимым делом, не выходя из дома. Откроем нашим детям новый мир образования без границ. Читайте в летнем журфиксе проект «Герои с обложек журфикса», якутское кино Балабанова, «Наши за рубежом» и «Пандемия», Кариша Колесова «Нельзя опускать руки», заметки редактора из Африки, эксклюзив Диана Курцкая. Тэлгэһэбэр гараж, баанньык туттарбар хантан харчы булабын? Алмаз кредит сервис үп-харчы боппуруоһугар сөптөөх хоруй. 5 миллиоҥҥа тиийэ потребительскай сойуомнар. Түргэн, табыгастаах Алмаз кредит сервистыын баҕа санааларгытын олоххо киллэриҥ. Мамай күн сыламынан күндү биһиги тапталлаах көрөөччүлэрбит бу бүтүн республика олохтоохторугар эрдэһит көрөөччүлэрбитигэр бастыҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Кырдьык оттон билигин уоппуска үгэнэ, сынньалаҥ үгэнэ, ону ол диэбэккэ саха дьоно үлэһиттэр, саха дьоно бары эрдэһиттэр. Эрдэһиттэр. Онон дьэ бары көрө олорор буолуохтааххыт. Дьэтин бу биэрии иннинэ этэн аһарбыппыт курдук биһиэхэ оҕону ийэ үүтүнэн. аһатыы эмтэрии нэдиэлэтэ саҕаланан эрэр эбитсэ. Бүгүҥҥүттэн бу туһунан биһиэхэ кисиһилии кэпсиэҕэ Ульяна Лебедева, Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын министерствотын штаты таһынан главнай диетолога, медицина билимин хандьыдаата, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет медицина институтун аһылык научнай чинчийэр киинин салайааччыта, доруобуйа Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын үтүөлээх үлэһитэ. Дьэ бу кырдьык даҕаны оҕону ийэ үүтүнэн аһатар бу оҕо инники чөл туруктаах, бу доруобуйаҕа да үчүгэй диэн былыр-былыргыттан этэллэр дии. Ити итиннэ эһи хайдах үлэлэһэҕит? Дьэ бу нэдиэлэҕэ туох соруктар туралларый? Үтүө сарсыарданнан күндү республика олохтоохторо бу бу неделяҕа үстэн тохсус тыылааҕа дылы атырдьах ыйы тохсус туох аан дойду үрдүнэн ыытыллар нэдиэлэ оҕо ийэ оҕотун бэйэтин эмиийин үтүнэн аһатыахтаах диэн уонна эмиий үүтэ суолтатынан оҕо бу аһылыгы бастакы алта ыйыгар бу эмиий үүтүн аһылыгынан эрэ аһыахтаах диэн туох суолтатыгар аналлаах нэдиэлэ ыытыллар. Онно 2012 сыллаахха биһиги өрөспүүбүлүкэбит аан дойду доруобуйа харыстабылын организациятын иһинэн ыытыллар улахан проекка киирбитэ, киллэрбитэ. Онон быйыл тохсус нэдиэлэтин ыытабыт. Бу 9 сыл тухары официально туох доруобуйа харыстабылын министерствотын иһинэн бирикээһинэн уонна 14 сыллаахтан доруобуйа харыстабылын харыстабылын министерствотын кытта соглашениеннан манна Россия ийэлэрэ диэн региональное отделение бар. Ол отделение соглашениетынан бу тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Биһиги бу 9 сыл тухары официально бирикээстэринэн, туох уураахтарынан ити туохтары мероприятиялары ыытан кэллибит. Уонна онно үчүгэй результаттардаахпыт диэн этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ, 9 сыл ынараа өттүгэр биһиги бу Россия үрдүнэн ыытыллар статистикаҕа 3 ыйыттан 6 ыйыгар дылы, 6 ыйыттан 1 сааһыгар дылы ыытыллар статистикаҕа наһаа үчүгэй туох бырыһыаны көрдөрбөт буоллахпытына, ийэлэрбит үксүн ынах үүтүнэн уонна атын үүттэринэн аһатар буоллахтарын оҕону билигин 72 бырыһыаҥҥа дылы таһаардыбыт диэххэ сөп. Туох уонна 2012 сыллаахтан бу балыыһаларга киллэриллибит проект оҕоҕо туох үчүгэй сыһыаннаах буолуаһын уонна эмиий үүтүнэн ийэлэр аһатааһыннарыгар улахан поддержка, пропаганда ыытыллар диэн туоҕунан проекка тоҕус балыыһа улахан статуһу ылар. Биэс туох оройуон балыыһалара, улуус балыыһалара уонна түөрт куорат иһигэр. Ол балыыһаларга Аха, кыратык дьэ хибээспит Хибээспит мөлтөөн ылар. моһугурар быһалаах. Аха. Ото кырдьыктаҕына бу онно биһиги улахан сылларга Хөп. Ульяна Михайловнаттан хибээскэ хайатар даҕаны тахсыаҕа. Кырдьыктаҕына оҕону ийэ үүтүнэн аһатар билигин ийэлэр бу туруулаһаллар бу вопроска мин билэрбинэн олус элбэх ийэ бу дьэ оҕо төрүөҕүттэн улаатыар диэри силигин ситиэр диэри улаата 2 сааһыгар чэ 1 сааһыгар диэри муҥутаан аһата аһатыллар. Төһө доруобуйаттан Туох баар витамин, туох баар иҥэмтиэлээх, буотон минераллар игин барыта ийэ үүтүгэр баар буллаҕа дьэ. Билин оттон көрөөччүлэрбит ыыппыт оттуу сылдьар түгэннэриттэн, үлэ, күргүөмнээх үлэттэн бэрт дьоллоох хаартыскаларын ыыппыттар, ону баһаалыста бары болҕойон көрөн ааһыаҕыҥ. Бэйэҕитин булуҥ. Мин отубуттан эн отугар. хаартыскалар биһиэхэ киирэ тураллар, ыыта тураллар. Уонна Оттон бугул бөҕөтө билигин дьэ от бөҕөтө турбут буолуохтаах, барытын номнуо түбүктээн эрэр буолуохтаахтар. Күүстээх от үлэтэ дьэ мин билбит киһибин. Ааттара билбит эбит доҕоттор. От күүстээх үлэтин да. Оттон мааҕын этэн аһарбыппыт курдук били зоопаркабыт үлэтэ салҕанан бара турар эбит. Дьэ онон билигин көрөн ааҕыҥ эрэ баһаалыста сууну бу Колымааны аатырбыт үрүҥ эһээбит бу оҕотун кытары сөтүлүү сылдьаллар оҕотун сууйар тарыыр эбит. Бэр кырачаан оҕотун омно улааппыт бу ийэтэ олох сүөй баатык оонньоһор эбит тэҥҥэ. Ким диэн ааттааҕытай? Бэрэ олох Алмаас диэн ааттаах. Чөбайа ааттаах дии бу кырдьыктаан оттон Көрбүтэ сүдүк. Билигин оттон дьон-сэргэ бары манна астына дуоһуйа көрөллөр эбит. Билигин бу да күн холобура олох Те тахсар киирэр дьэ кини ууга тэлэһийэ хөтүөлүүр кини оҕо буллаҕа дьэниэ. Бу ханна баар диэн ыйытыы үөскүрэ буллаҕына оттон орто дойду сынньалаҥ зоопаркатыгар баар буллаҕа дьэ. Онон тиийэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Дьэ, онтон бу хас сарсыарда аайы киһи биллэн турар аһыыр буллаҕа дии, этэ-хаана чэбдигирэр кэмэ, дьэ бу кэмҥэ кини тугу эрэ саҥаны, сонуну сиэн баҕарар сөп. Ону то сайыҥҥы кэмҥэ киһи били фрукта игин сиэн баҕарар дии. Туох эрэ Эн ханнык фруктаны иһииргин сөбүлүүгүнүй хаамай? Ото мин дьаабылыканы хаама сөбүлүүбүн уонна оттон мандарин. Киһи дьаабылыканы мээнэ элбэҕи иһиэбэт дии Биири күҥҥэ се биири иһиэтэххинэ сөп буолан хаалаҕын. Онтон клубника эмиэ сөбүлүүбүт. Дьэ, бу сарсыарда биһиги. Тугу оҥоробутуй дьэрэ? Киһи холобура биирдии фруктаны тон хөбүлүүр киһи хөбүлүүр. Вообще уопсайынан фруктаны сеп, ол иһин киһи ылан маннык ордон хааллан хаалбатын курдук киһи салаат оҥорон сөп. Уонна дьон хайыыллар эбит. Били туох диэн буоларый? Фрукталарын Бу уонна оҕуруот аһын наһаа тымныы иһиргэ, ол эбэтэр чугаан холодильникка уга хатаабаттар эбит. Оннук диэн эмиэ баар. Холобура, бананы, дьаабылаканы, апельсины холодильникка биһи харайыа уохтааҕа эппит диэн. Тоҕо эбитэ буоллар? Тоҕо эбитэ буоллар? Мин бартын холодильникка химэбин. Тымныы сиргэ. Тымныы сиргэ. Кини били сылаас сиргэ үүнэр буоллаа дьиҥинэ. Туох эрэ маннык куһаҕан эттиктэр игин ылара буолуо сымнаҕас игин буолан. Сөп. Онон дьэ бу биһиги оҕо хааспыт аһа диэн буолар була. Тоҕуһунус сылларга тоҕуһун сыллардаах ыччаттар дьон холобура биһиги төрөппүттэрбит олох өрүү өрөбүл күнү биһиги күүтэр этибит тоҕо диэтэр отто дьэ бу фруктовай салат сиэри диэххэ да просто диэтэххэ Онтон Саха сиригэр даҕаны тон тиэргэн биэриини ыытар киһи билэриҥ буолуо дии яблоняны кытта үүннэрэллэр эбит Саха сиригэр. Яблоняны үүннэрэннэ үүннэрэн бөҕө буллаҕа Олус интэриэһинэй оннук киһи холобура бу били кыра хортооппу курдук киин буолар эбит. Наһаа Ол эрэн иһин арый Минньигэс да аһыыр ду? Боруобалаан көрө иликпин. Онон Бу тон аһылыгы биһиэхэ олус түргэнник, биһиэхэ Саха карт компания бэйэтэ хаччыйан биэрдэ. Лето, жара, не хочется идти в магазин. Доставка продуктов Сахакарт доставит вам свежие продукты, овощи, продукцию местных производителей. 75 66 88. Бу нэдиэлэҕиттэн Евгения Арианова тиэргэн биэрии биэриини эмиэ ыытаары бэлэмнэнэр. Бүгүн дьэ 9 чаастан саҥа күн биэрии кэнниттэн биһиэхэ олус интэриэһинэй ыалдьыт кэпсиэҕэ. Кэлэн Евгения Арианова киниэхэ ыалдьыттаата. Дьэ, Розаттан хайдах барыанньа оҥоруохха сөбүн дэ олус интэриэһинэй дии. Розаны оту киһи мин олоттохпуна да баһыыба диэ өссө барыанньа оҥороллор дии. Арбузтан эмиэ барыанньа оҥорор эбит. Дьэ, ол туһунаттан сиһилии кэпсиэхтэрэ тоҕус чаастан болҕойон хайатар даҕаны тиэргэн биэриини көтүппэккэ көрөөрүҥ. Ону таһынан ол ыалдьыппыт кролига эмиэ иитэр эбит. Билим уопсана кыылы-сүөлү иитэр дьон элбэхтэр. Куурусса диэн аахса да барбаккын, оттон дьэ кролик арый даҕаны били баар дьонугар баар диэххэ. Чэ биһи салааппытын салгыы бу курдук оҥоро турабыт. Банан кутабыт, икки банан, бу апельсин уонна амтанынан көрөнгүт эһиги эмиэ бэрт Дьаабылака. Боростуойдук, судургутук бу дьаабылакаҕыт сүрэҕин Тоҕо эрэ наһаа интэриэһинэй. Мин маннык салаат оҥордохпуна быдан түргэнник бүтэр сөп. Уонна быдан минньигэс буолар диэн тоҕолорум этэллэр. Уонна. Биирдии фруктаттан ытырыллан хаалан хаалааччы, эбэтэр сиэниллибэт буолааччы. Хайдах формалаах бу салаат гынан быһаргын хөбүлүгүнүй? Ото маннык квадрат. Квадрат квадрат гынан быһаҕын. Сайыҥҥы бу бухулу бырааһынньыкка, эгин киһи сайыҥҥы кэмҥэ, эгин араас фруктанытын сиэн хөп булаа Оннук. Онутун нам хамаҕаттатыгар этэ дуу, ханна этэ дуу клубника үүннэрэллэр эбит Оннук эти мин биир улахан баҕа санаалаахпын тиэргэн биэригэ ти дьэ хамаҕаттаҕа айаннаан тиийэммин аатырбыт элбэх өлгөм астаах клубника арааһын тиийэммин устуохпун, амсайан көрүөхпүн уонна олох устуохпун наһаа баҕарабын. Онон дьэ түгэн эрэ көһүннэр хайаан даҕаны тиийэ сылдьыахпыт диэн ити этэбин сибээстээх ылдьыбыппыт. Онуттан хайаан даҕаны баҕар табыллар булаана хайыахпыт, бара алдьыахпыт. Онуттан тиэргэн биэригэ өскөтүн күндү көрөөччүлэрбит эһиги бэйэҕит олбуоргутун, тиэргэҥҥитин, дьиэ кэргэҥҥитин, оҕуруоккут аһын көрдөрүөххүтүн барар буоллаххытына олох кыбыстымаҥ доҕоттор. Саха дьоно бэйэ-бэйэбитигэр сүбэ-ама буолуоххайыҥ, өй угуоххайыҥ, бэйэ-бэйэбитигэр киһи маннык сатаабатаҕа диэн кырдьыктаан суох. Киһи киһиттэн үөрэнэр, киһи киһини көрөн сөҕөр. Онотон эһиги оннук кыттыахытын баҕарар эбит буоллаххытына, утро НВК Саха Инстаграм сирэйбитигэр дирекка. Дирекка, эбэтэр миэхэ мин аккаунмар диэн бэйэбэр уонна эбэтэр биһиги ватсаппытыгар ыытыаххытын сөп. Эбэтэр электронный почтаҕа. Утро НВК собакamail.ru Чэ курдук. Чара эн туоххун кутан кэбиһэр? Йогурт, онотон йогурт бу амтаны тупсарар. Амтаны тупсарар. Манатын хаятыр даҕаны эбэһээт. Көрөөччүлэр эмиэ билэр буолуохтааххыт бу Маайа тахсан ханнык дьэ йогурт Сиһили кэпсээбитэ. Йогурт туһунан. Хайдах талар туһунан да йогурт туһунан. Маайа меттон бу нэдиэлэҕэ тахсыахтаах ханнык аһылыгы ырытыахытын баҕараргытын эмиэ эһиги баһаалыста биһиэхэ суруйуҥ ханнык аһылыгы таларгытыгар мунаахсыйар буоллаххытына эмиэ этиэххитин сөп биһиэхэ сүбэлиэххитин сөп кутабыт туох да сибиэһэй дьэ маны көрүөххэ уонна быдан элбэх киһиэхэ тиксэр курдук ээ маннык бидди киһи били бидди фруктаны иһиир иһиэн кээһэр буолбатах сөп ону элбэх оҕолоох дьоннор оттон билэллэрэ буолуо элбэх киһилээх дьиэ кэргэн сыта дыргыйан олох бу апельсин уопсанан цитрусовай бу фрукталар олус сен тупсарар дьэ бу оһуо бай чэ көрүөххэ игэрэ ээ сөп бу апельсин хаҕа баар бытта холобура киһи тыаҕа билигин олус элбэх кыымаайы баар диэ комар да баар, күлүмэн да баар. Онон биир сүбэни эһиэхэ тиэрдиэхпин баҕарабын. Лайфхак диэххэ. Эһиги бу апельсин хаҕын ылаҥҥыт, тириигитин хоттоҕут аһаҕас сиргитин. Оччоҕуна эһиэхэ кырдаайы даҕаны туох да үөн-көйүүр чугаһаабат эбит. Мин боруобалаан көрбүтүм ээ кырдьык дьиҥнээх иһин тэйэллэр, чугаһаабаттар. Бу маннык ылаҥҥыт эһи апельсин хаҕын уутун суогун бу ыган баран маннык дьэ бартын туһаҕа таһаарыахха сөп дии. Холобура ылан маннык соттон кэбиһэҕит уонна дьэ кырдаайы да кумаар даҕаны эһигини иэһуоҕа. Ити кырдаайы диэн улус-улус аайы атыннык этэллэр эбит дии мин уонна Бүлүү бөлөхтөрүттэн кыымаайы, оҥоойук да дииллэр, оҥоойу да дииллэр, кырдаайы да дииллэр. Эһи туох диигитий? Биһи кымаайы диибит. Итинник оттон түөлбэ тылабыллаах дии ыраас-ыраас. Дьэ курдук минньигэстик аһаан күндү биһиги көрөөччүлэрбит тускутугар туһанан уонна бэрт судургу умнубут да буоллаххытына дьэ бу рецебинэн биһиги санаан кэлэҥҥит санаан кэлэҥҥит бүгүн оҕолоргутун күндүлүөххүтүн үөрдүөххүтүн сөп. Сөп. Айта биир ньуоскам баар эбит, сентикээнэн сиигин. Мин көрөн баран турар былааммын ньуоската суох киһи диэн да. Реклама кэмигэр сиэҥ Реклама кэмигэр сиэҕим. Оттон биһиэхэ ити кэпсэтэ турдахпытына, аспытын астыы турдахпытына, WhatsApp-пытыгар сарсыардааҥы сонуннарын дьэ бу араас улуустартан үллэстэллэр. Онон көрөн ааһыҥ эрэ бу Үөһээ Бүлүү Дүллүкүтүгэр бэрт кырачаан эмиэ уопсайынан бүгүн кыыллар күннэрэ дуу диэхпэр диэри көрөн эрэ. Бу быытыкаайык оҕолорун бу Батыһыннара батыһыннара сылдьар. Устуу. Ой, тенакат табаҕай. Хаһыалары 1, 2, 3, 4, 5, 6 хетте. Ханна эрэ сырысыалаах суруктаах баайтык баран иһэллэр. Тиэтэл бөҕөтө. Олус үчүгэй. Ити курдук эһиги бэйэҕит интэриэһинэй дии санаабыт устууларгытын күндү биһиги көрөөччүлэрбит ыытыҥ, хайаан даҕаны көрдөрөн иһиэхпит. Ону Отон сайыммыт номнуо түмүктэннэ диэн биһиги то биэрии иннинэ этэн аһарбыппыт. Ол курдук оттон санаабыт түспэт. Дьэ Инстаграм ситимин нөҥүө араас хаартыскалары көрөбүт. Онутан сайдар сайын диэн хэштегтаах эһигини ыытыахытын сөп. Онтон бүтүмэ бу сайын диэн ырыа бар дии. Дьэ ону мин наарыллаан тахсабын. Онтон сайын дьэ олус кылгас, оннуттан киһи хомойуох иһин хаартыскаҕа эрэ хатанан хаалар биһи түгэннэрдээхпит. Оннуттан баһаалыста сиһилии бу кэлэр устууга көрүөххэ. Саҕаланна куйаас кэм ырыата, кутулунна дьэдьэҥкир ыпыра салгыҥа. Арылына халан күн тыгарыттан, таптаһар сүрэхтэргэ ыллата көх сайын тыына. Күнү көрсөр ыччат тэптиин сүрэҕэр, алып таптал тыла, умнуллубат дьикти түгэн, сиртэн тэйэн көтүн бары үҥкүүлэн, мүлчү туттуман бу сайын сэргэх тэптимин, бүтүмэ бу сайын, уйдар тустаҕа долгуҥҥа, ыллабыра тылынан, угутта сүрэхпин. Ити курдук оттон өссө төгүл быһааран этиэххэ, бэйэҕит бу быйылгы сайын 2020 сыл хаартыскаларын өйгө-санааҕа бэлиэтии сылдьар курдук гына, уура сылдьар курдук гына хэштегтаан сайдар сайын диэн суруйан Инстаграмҥа, Фейсбукка уонна социальнай ситимҥэ барытыгар таһаарыаххытын сөп. Оччотугар биһиги тутатына киирбит хаартыскалары Инстаграмтан ламыт күн аайы көрөбүт. Күн аайы көрдөрөбүт, күн ахсын көрдөрөн иһэбит. Уонна өссө биир чэ айта бу бэлэмнэр кэмигэр биир хаартысканы көрдөрүөҕүҥ эрэ баһаалыста үтүө сарсыарданан Сахам сирин отчуттарыгар төһө кыалларынан оту сомсон баҕараргыты оту сомсон үлэлигитигэр баҕарыам этэ Уус Алдан улууһун Бээрийэ нэһилиэгин Убаһалаах алааһыттан илдьиттэрин ыыппыттар. Олу бір чәккем көтелимәрик. Букса киһи саатаҕына. Оту краскалыым диэн. Аха. Бу көрүөххэ наһаа үчүгэй бу Убаһалаах алааһыттан хаартыскалары ыыппыттар. Бу Хайа дойдуду? От билигин отчуттар оттон үлэлэригэр хотугура баран эрэр буоллахтара дии үгүстэр. Оннук бөҕө булаадьый, күстээх ода түмүктэнэн эрэр дьаһуу диэн күһүн күһүн наһаа үчүгэй буолааччы. Туох эрэ саҥа күстээх үлэ түмүктэнэн, туох эрэ саҥа саҕаланан, саҥа саҕахтар саҕаланан эрэр кэмнэрэ буолааччы. Үтүө сарсыарданан саҥа күн ыытааччылара Мэҥэ Хаҥалас нөөрүктээйлэригэр, хараларыгар итии-истиҥ эҕэрдэ ок биир дойдулаахтар эмэбит олох икки өттүттэн. Чуолаан агрокластер эдэр ыччаттарыгар эҕэрдэни кытары уолгут Иван Никитин Никиси илдьитин ыыппыт. Онон Иван илдьиккин аахтым. Махтал. Онтон биһиги бириининэ оонньоппут, таайтарбыт, таабырыммыт хоруйдара да киирэн эрэллэр. Ситигүл хатылыаххара. Үөрэҕэ суох эрээри кини туох диэбитэй? Бартын хатылыыр. Бартын хатылыыр, бартын билэр диэн. Попугай диэбиттэр өссө доҕоттор. Интернет да диэбиттэр, бу WhatsApp да диэбиттэр да аныгылыы кэм сиэринэн диэххэ дуу. Сиири да диэбиттэр. Сиири тун болун хэп сахалыы наһаа аҥарбат буллаадьы. Оннук буллаадьы. Тәрэ бүгүн иһигеттан көрөөччүлэрбитигэр берибит бастакы түһүмэҕэр этэн аһарбыппыт курдук, эмиэ олус диэн киһи дьиэтигэр баар материалларынан судургу ньыманан оҥоһук оҥорон көрдөрүөхпүт. Эмиэ шуруповербут бар. Жгут гут тире. Туох тентай? Жгут бы. Жгут бы. Жгут бы. Жгут бы. Жгут, а, жгут бы. Уонна икки маннык бас наада. Бу бүгүн тугу оҥорорбутун бастаан быһаарыахха. Онтон киһи били завтрак в постели игин били өрөбүл күннэргэ оттон олус били атаахтаан, хайаан. Романтикалаан дьэ. Онтон киһи төлөпүөн да көрөр, кинигэ да ааҕар кэмигэр били ороҥҥо сытан үчүгэй баатык. Оннуттан тохтубат буллаа дьэ ас иин биле лох үчүгэй баатык. Бу маннык холобура киһи тиэргэнигэр маҕаһыынтан да атылыахатын сөп бэлэм маннык уһун мастар атыыланаллар. Массыынай маҕаһыыннарга ону ылаҥҥыт туту кыргыттар бэйэҕит таалан эрбээн кэбиһэҕит. Кэтитэ 2-3 сантиметр, уһуна отучча. Төһө Бу холобура төһө элбэҕи аһыыргынан диэн буолар буолуо. Уһуна. Шуруп батарын курдук хэп. Сүрүннээн ону умнубаккыт. Уонна оттон хайдах баар өҥүнэн краскалыыгыт сеп. Мин холобура бу маннык хараҥа өҥүнэн краскалаатым. Лаахтыыгыт. Оннотон лааххытын эмиэ өйдөөн көрөр буолаарыҥ, бу аһылыкка сөптөөх лаах буолуохтаах сөп, кини буортута суох буолуохтаах диэн. Холобура, эһин биир аһылык уураҕан булаа дии. Оннуттан акриловай биир тугу сүбэлиэм этэ, сүбэни биэриэм этэ, холобура, акриловай лаах чэпчэки сыаналаах буолар сөп. Кини булаҕына туох булаа дип араас өҥү бартын буккуйуохха сөп һэп. Холобур, маннык өҥү таһаарар буоллахытына, эһиги колер атылыаххытын сөп. Бу өҥө ким диэни билигин Бу өҥүн бэйэҥ таһаарбытым. Моднай баайыҥ дии бу. Өҥүн бэйэҥ таһаараҕын. Хайдах баар шоколаднай баар, миэхэ манна хара баар уонна фиолетовай өҥ баар этэ. Мен ону буккуйаммын бу маннык өҥ таһаардым көрөрө. Аха, сөп. Уонна Хайдах краскалыгын Ото ити тугуй? Бу буллаҕына маны көрөр. Мин олох тугу туругар кэлбит киһи курдук маннык ити тугуй бу тугуй дии туран буллаа дии. Бу маны ылаҥын уну дьэ тапталлаах гуд туш гуд тубыаҕын ылаҥын бу маны тутаахха. Бу хаама чэпчэки сыаналаах тутаах сеп. Эһи бэйэҕэ туттан хөбүлүү көрбүт Ото олох былыргылы биле душка, туалекка киһи маннык. ду, сокковайта ду. Ылаҥыт. Онно үйэлээх маннык. Үйэлээх, аха. Уонна маны киэргэтэ киэргэтэ таарыйа бу дьэ жгут быаҕын маннык үчүгэй баайда кэрий. Бастаан баайын кэбис. Онтон ылан бүрүйэн кэбиһэҕин. Ини бартын бу маннык баайаҕын. Бартын баайан биһэбин. Аха, уонна Үрдүктэр анныгар диэри да? Аха. Ол кэмҥэ мин бу маннык трафаретка краска түһэриэҕим сөп. Киэргэтэбит чэ маннык трафарет да гыныаххытын сөп. Миэхэ бу бэлэм баар этэ сөп. Уонна оннук трафарет суох буоллаҕына бэйэҕит уруһуйдуур талааҥҥыт суох буоллаҕына бу маннык тюль ажурный тюль ылыаххытын сөп. Уонна краскалыыгыт. Сөп. Чэрэн. Бу былаана многоразовый диэн трафарет. Инниктери хантан булаҕыный, хантан ылаҕыный? Трафареттарын хады талаҕыный онно? Суруктааҕар ылаҕын дуо эбэтэр уруһуйдааҕы эмиэ ылаҕын дуо? Уруһуйдааҕы эмиэ ылабын. Маны ханнык баҕарар бу полиграфическай компанияҕа тиийэҥҥит хакастыаххытын сөп. Бэйэҕит ааккытын, дьиэ кэргэҥҥит туоҕун эмиэ эттэриэххитин сөп. Дьол, таптал иин диэн. Сөп. Хоруйуохха хатыллаа дии. Билигин оттон инник сахалыы сахалыы тыллары олус билигин дьон туһанар буолла. Төтү бэйэлэрин дьиэлэрин киэргэтэр туһуттан ити тупсарар туһуттан үчүгэй баатык инник саха тылын үйэтитээри араас ньыманан оҥороллор эбит. Баайы тураҕын да? Баайы турабын. Эппиэтинэстээх үлэ дии. Олох улахан эппиэтинэстээх үлэ. Болҕомтонор эйэр үлэ. Онотон биһиги бүгүн таабырын таайбыт киһиэхэ мантыбытын бириис гына туруорабыт. Үчүгэй кырдьык да. Ис сүрэххиттэн биэрэбит. Ис сүрэхпиттэн биэрэбит. Тас сүрэххиттэн. Ис сүрэхпиттэн оттон таайбыт киһиэхэ маны бириис гына биэриэх. Эйиэхэ бэйэҕэр дьиэҕэр баар да маннык? Миэхэ баар. Мин маны ааһан иэн оҥоробун буллаа дии. Дии. Олох манан сотору Айта Константинова сыах хобот арыйара буолуо. Жгут, э, жгут. Жгут быанан да. Жгут быанан. Бу краска бу төһө түргэнник куурар это? Краска түргэнник куурар, кини өскөтүн кини акриловай диэн бол бол боллаҕына сөп. Начаас куурар. Дьэ, онон дьэ бэрт судургу уонна боростуой таабырыммытыгар дьэ биир бастакынан түп түргэнник хоруйдаабыт биһиги көрөөччүбүтүгэр бу бэйэбит биһиги илиибитин оҥорбут бэлэхпитин ис сүрэхпититтэн оҥорбут ис сүрэхпититтэн бириспитин быһа эфирга быһа эфир кэмигэр оҥорбут туохпутун оҥоһукпутун бэлэх быһыытынан уунуохпут дьэ кимиэхэ тиксэрэбитий онон доҕоттор олох батсааппыт хайдаары кынна өссө ыыталлар өссө ыыталлар олох тохтоло суох дьон барта олох ыытан ахай эрэр Сөп. Онотон бу этэн аһарбытым курдук уруһуйдуур талааҥҥыт суох буоллаҕына маннык эмиэ маннык сыыс тоору хойулаҥҥыт түһэриэххитин сөп эмиэ көрүҥэр. Түүл дуу эбэтэр үчүгэй баатык түһээччи. Куруһубалаах. Куруһубалаах, аха. Опсанан бу стиле Прованс оҕус буолар да эмиэ. Ан хайдах стиле дороҕуну дьиэҕэ? Мин билигин оттон Прованс экология тематыгар экостиль, онотон лофт да буолуон сөп. Туох? А, лофт. Лофт. Лофт квартираҕа ини баһылаах Бу холобура маннык түүл ойуутун түһэрэр буоллаххытына кини хараҥа өҥү ордук чэпчэки. Бу маннык буоллукар? Аха, сөп. Олох үчүгэй Ини кырыйан биэр. Оҥорор да буолар эбиттэр дии. Үчүгэй бат. Толкуйдуур да буолар эбиттэр дии. Толкуйдуур да буолар эбиппин диэн бэйэбин кыратык киһиргэни хыллаа дии. Эр киһини киһиргэтэ сылдьыахтаахыта. Ээ, сөп. Эфир кэмигэр үөрэтэ эн төһө хыллаады. Тохторун. Аныгыскыаттан араастаан холобура хуруйуохха сөп. Билигин оттон биһиги туох баарынан бу трафареппыт хайдах баарынан сөбаатык түһэр эбит. Ээ куруһубаабыт инник оһуор биэрэр буллаа. Оһуор биэрэр. Уонна холобура хараҥа өҥү кини ордук маннык чэпчэтэн биэрэр. Сөп. Аха, бу маннык иһит суйар губканан иһиги түһэриэххитин сөп. Олус чэпчэки уонна оттон киһи тугу бартын ууран сөп. Кинигэ да ааҕарыгар, хасар да кофе иһиригэр, бу оҕолоргутугар фрукта эмиэ ууран биэриэххитин сөп. Подставка диэн болар, былай нууччалыы. Эһиги аскытыгар өлгүтүгэр. Ватсабы көрүөххэ эрэ, туох эмит хаартыска дуу, иһитиннэрии дуу, видео да кэлбит буолаарай? Билигин буллаҕына. Көрөөччүлэрбит олус көхтөөхтөр, биһини кытта өрүү бииргэ буолар эмиэ көрөөччүлэрдээхпит. Онон ытын түгэнинэн туһанан эһиэхэ бэйэбит махталбытын тиэрдэбит. Өрүү Кыракый маны кылгас хоһоон ыыппыттар. Саҥа күнүнэн саҥа күннэр. Үүнэр күммүн сэргэхситэн, үгүһү да кэпсиигит, үөрүүгүтүн үллэстэн, үгүс дьону үөрдэҕит. Махтал диэбиттэр. Тыы, олус үчүгэй. Аха. Сөп. Чэ биһи баннык оҥорор кэммитигэр челлендж көрүөххэйин. This is the rhythm of the night. The night. Oh yeah. Come here, girl. Go ahead, be gone with it. Come to the back. Go ahead, be gone with it. VIP. Go ahead, be gone with it. Drinks on me. Go ahead, Let me see what you're twerking with. Go ahead, be gone with it. Look at those hips. Go ahead, be gone with it. You make me smile. Go Gorilla stomping in us. Gorilla stomping in us. Drop the vocals on him on this error. All I need more space, so give me more room. Rain any sun. Кыдан эмиэ биһи Үҥкүлэн баар буолаалы пупулади. Ити челлендж оттон билигин TikTok уонна Instagram ситимнэригэр социальный ситимҥэ наһаа тарҕанна. Ити ханнык дойдуттан устан бастаан хаҕалаабыттар буолла? Ити Кытайтан хаҕалаабыттар диэн аахпытым. Онотон билигин дьэ эдэр ыччат, эдэр ыччатта буолбакка отон хаастаах да дьоннор эмиэ кытталлар ити челленджка. Аха. Дьэ биһи отон бу төрдүлэри манна кырыйан ойо кырыйан биһэҕит. Манна кырыйан биһэххэ. Онна маны ламмыт. Дэрэ. Олох. Аха. Мин маны онна эҕийэ туруом да. Өнерийен көрүөм эрэ. Аха, бу маннык ылаҥыт. Тутары Аал мин хайыам эн чэ эн мэг. Оло үсү иксаһында. Бу кыратык чэ краска суйан биэрбит эбит. Эрэн таҥаскын. Таҥаспытын хэрэнэбит главное бу краскаҕыт куруоннаата биһиги манна дьон эфиргэ таххар дьон мааны дьон таҥаспытын марайдаабатар ханнык диэн бу. Эриэн биэрэҕин. Эҕийэбит. Күүскэ кытаанахтык эҕийэ хайаан биэрэҕит? Биэрэҕит, хара биэрэҕит. Кэлэр биэриилэргэ эмиэ маннык туһалаах биһиги туохтары оҥоһуктары да оҥоһуктары бэрт түргэнник аҕыйах мүнүүтэ иһигэр оҥоһуллар оҥоһуктары биһиги оҥорон көрүөхпүт. Дьонон бу бүгүҥҥү биһиги Бэлэхпит туһахпыт дьэ кимиэхэ көтөн тиийэрэ буоллар, ону аҕыйах мүнүүтэнэн билиэхпит доҕоттор. Тутатына олох кэлэҥҥит бу сарсыарда үлэҕитигэр баран иһэҥҥит, эбэтэр наадаҕытыгар баран иһэҥҥит бу этиллибит аадырыстан кэлэҥҥит ылларын. Онотон бу биэриини көтүппүт эбит буоллахытына, эһиги YouTube ханаалга эмиэ баарбыт. Саҥа күн эбэтэр Утро НВК диэтэххитинэ хайатар даҕаны тон эһиги бу көтүппүт биэриини иккистээн көрүөххүтүн сөп. Сөп. Билим бэрт кылгас реклама тохтобул кэннэ үлэбит түмүгүн көрүөхпүт доҕоттор. Участки, прилегающие к жилым домам, должны своевременно очищаться от сухой травы, опавших листьев и мусора. Помните, пал сухой травы и порубочных остатков допускается исключительно с соблюдением всех требований и правил противопожарного режима. Помните, пожар легче предупредить, чем потушить. Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Это дом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Берегите лес от пожара. Оплатить жилищно-коммунальные услуги можно не выходя из дома без комиссий, очередей и касс в удобное для вас время с помощью онлайн-сервисов через портал «Электронная ЖКХ», через личный кабинет на официальных сайтах ресурсоснабжающих организаций, через мобильное приложение вашего банка. Помогите оплатить услуги ЖКХ своим родителям, пожилым родственникам. Своевременно оплачивая, мы помогаем обеспечить качество услуг ЖКХ, комфорт и уют в домах. Читайте в летнем журфиксе проект «Герои с обложек журфикса», Якутское кино Балабанова, «Наши за рубежом» и «Пандемия», Кавиша Колесова, «Нельзя опускать руки», заметки редактора из Африки, эксклюзив Диана Курцкая. Дорогая, смотрите кино по-королевски. Со мной! А может, она по-деревенски хочет смотреть? Со мной! Не ссорьтесь, мальчики. Перед экраном все равны. Подключайтесь по акции «Народный премьер» и смотрите лучшие фильмы и сериалы мира по доступной цене. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Үс сарсыарынан күндү биһиги көрөөччүлэрбит оонньуубут түмүгүн билигин кылгас реклама тохтобул кэнниттэн оттон этиэхпит тиэйпит дьэ оонньуубут кыайыылааҕар бу курдук үлэбит түмүгэ бу таҕыста доҕоттор. Көрүҥ эрэ бу. Көрүҥ эрэ. Икки тутаахтаах, икки өттүттэн кэрэ көстүүлээх, оһуордаах поднос болар. Поднос болар буллаа дии. Манна холобура киһи тугу бартын ууруон сөп. Чэ манна стаканы ууран көрүөххэ эрэ. Чааскабытын ууруохха. Бу тутааҕын холобура хайдах баары тутааҕылыы хатын сөп. Хэп мен бу чипсикитин таллаҕым дии. Жгут бынан Уонна сенне салааппытын уруохпутун көрдөбүт. Көрүҥ эрэ бу. Асыр да манна тон чугас киһигитигэр туох эрэ Маннык уураҕыт. Туох эрэ Көстөр да? Үчүгэйи оҥоруохутун баарар буоллахытына, үөрдүөхүтүн баарар буоллахытына, бу маннык асыр да бэйэҕит тапталлааххытыгар бэр соһуччу тиийэҥҥит үөрдүөххүтүн сөп. Үөрдүөххүтүн сөп хоһугар астаах тиийэҥҥит. Оҥорор да буолаллар эбит сэмэр маны Хайдах баҕарар хайдах баҕарар киэргэтиэххэ сөпчи киһи Чатык оонньуубут кыайыылааҕын биһиги быһаарыахха. Бу бүгүҥҥү биһиги бэлэхпитин Чэрэ ким буолар эбитий? Тыррыт барабанная дробь. Ол курдук сөптөөх эппиэт биһиэхэ доҕоттор дьэ Аха, 97 биэһэн биир. Диэн сыыппаранан Петр диэн эбит да. Аха, кини биһиэхэ биир бастакынан сөпкө илдьити ыытан, эппиэттэн Ой дуораана буолар. Ой дуораана. Дьэ, кырдьык даҕаны бу айылҕаҕа сырыттахха, хаһыытаатахха, отон хатылыыр биһи ой дуораана буолар буллаа дии. Онон кыйылаахпытыгар бу оонньуубутугар кыттыбытын иһин, уонна сөптөөх эппиэти аан бастакынан хөттөни тут Хаска ыыппытый? Бу үөрбүт ура диэбит олох. Сөп. Хэтэни чордонаахыта да? Олор тутатына бассакынан ыыппыт, онон эйиэхэ эҕэрдэ уонна бу курдук подноһу дьэ бэлэх быһыытынан ынабыт. Хантан хайдах кэлэн ыларгын сиһилии быһаарыахпыт. Оннук. Дьэ курдук оттон биэрибит салгыы устун баран иһэбит. Ол курдук оттон сулустар тугу сүбэлииллэри дьэ онон сиэттэрэн бүгүн күммүтүн былаанныахайын күнү доҕоттор. Хой бэлиэлээхтэр саҥа үлэни саҕалыырга урукку үлэни түмүктүүргэ табыгастаах күн, толлубакка бэйэҥ көҕүлээһиҥҥинэн кэпсэтиилэри тэрийдэххинэ, санааларыҥ барыта олоххо киириэхтэрэ. Оҕус бэлиэлээхтэр аймалҕаннаах күн буолуон сөп, күн устата элбэхтик былааҥҥын уларытыаҥ. Бэйэҥ кырдьыккын дакаастаары алҕас дьону өһүргэтиэххин сөп, онон ыарахан тыллартан туттун. Игирэлэр, үпкүн-малгын сүтэриэххин, алдьатыаххын эбэтэр уордарыаххын сөп, онон болҕомтолоох буол. Онтон киэһэ холкутук ааһыа, үтүө санаалары эрэ аҕалыа. Араак бэлиэлээхтэр олус интэриэһинэй үтүө күн, улахан сыраны уурбакка, үлэҕэр ситиһиилэниэҥ, ханнык баҕар балаһыанньаттан кыайыылаах-хотуулаах тахсыаҥ, харчы барыыртан куттаныма диэн сулустар сүбэлииллэр. Хахай бэлиэлээхтэр хас биирдии быһаарыныыгын оруннаахтык толкуйдаа, дьиэ кэргэҥҥэр ил-эйэ, истиҥ сыһыан баар буолуо. Кыыс бэлиэлээхтэр, бу күн бэйэҕиттэн тутулуктаах. Ким күүстээх санаалаах, дьаныардаах ол үгүһү ситиһиэ. Хантан да өйөбүлү, көмөнү күүтүмэ. Ыйааһын бэлиэлээхтэр түргэнник сөптөөх быһаарыыны ылынарга бэлэм буол, саарбах соҕус бырайыактарга харчыгын угума, сынньалаҥҥын, чугас доҕотторгун кытта атаар. Скорпион бэлиэлээхтэр. Үлэҕэ көстөр кыһалҕалары тиэтэйбэккэ быһаар, бииргэ үлэлиир дьонуҥ көмө көрдөөтөхтөрүнэ аккаастаныма. Аҕа саастаах аймахтаргын кытта уопсай тылы булар уустук буолуо. Охчут бэлиэлээхтэр үлэ миэстэтин уларытарга өр болдьохтоох кэпсэтиилэри ыытарга табыгастаах күн, чугас дьонуҥ уустук түгэҥҥэ көмөлөһөргө бэлэмнэр эрээри, бэйэҥ кыһалҕаларгын тус бэйэҥ быһаарарыҥ ордук буолуо. Чубуку бэлиэлээхтэр сүрүн көрсүһүүлэри бу күн тэрийэр сатаммат, былаанын халбаҥныан сөп. Ороскуотуруоҥ, тус олоххор түргэн, толкуйа суох быһаарыныылары ылынартан туттун, чугас киһиҥ санаатын убаастаа. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр тулуурдаах буола сыалгын ситиһэргэр кыра мэһэйдэр көстүөхтэрэ, ол аайы санааҕын түһэримэ. Кыратык күннээҕи кыһалҕалартан тэйэ түс уонна сөбүлүүр дьыалаҕынан дьарыктан. Балыктар, уустук да боппуруоһу судургутук быһаарыаҥ, сүрүн быһаарыныыны бэйэҥ ылынарга бэлэм буол, ким да көмөтүгэр эрэнимэ, харчыҥ хаҥыа. Ити курдук сулустарбыт биһиэхэ саҥаттан саҥаны, сонунтан сонуну үтүө эрэ өрүттэрдээх оттон сүбэлэри биһиэхэ түстүүллэр, сүбэлииллэр. Онтон саҥа приложение баар буолбут эбит сеп. Бу туһунан сиһилии биһиэхэ кэпсиэхтэрэ Светлана Местникова, бу проект сайдыытыгар партнера, уонна Антон Васильев проект тэрисээччитэ, программист дьэ туох биһиэхэ сыһыарыы буолар эбитий? Кэпсиэҕиҥ үтүө күнүнэн, үтүө сарсыарданан тура болорун. Үтүө күнүнэн. Дьэ проеккыт историятын туһунан бэрт кылгастык кэпсээн эрэ. Лопатин ысынан бастатан туран агрегат Службалар уу таһар агрегат иккиһинэн туох буолар буола сыллаай били тэрилтэ үлэтин чэпчэтэр именно программа буолар. Ото үлэҕит билигин төһөлөстөй, төһө элбэх дьон-сэргэ хачайдаан эрэри хайдах ылыахтарын сөбүй? Ото сүрүннээн уу буллаҕа дии, бу холобура туох сыһыарыта эбиттиир буоллаха ууну билигин оттон өлгөмнүк хакаастыыр дьоннор бааллар. Ыраас ууну онтон бу сыһыарыны хайдах хачайдыахпын сөбүй уонна хайдах киниэхэ оттон заказтыахпын сөбүй? Оттон онно сүрүн идеята туохха хатаный, хытары-хытары? Сүрүн идеята Клиент уже төлөпүөннээбэккэ эрэ уонна хас даҕаны службаттан талан бэйэтэ онлайн хакастыыр буоллаҕай. Ол приложениены Play Market-тан либо App Store-тан iPhone-га, Android-га хачайдыахха уонна сүрдээх урукку хакастыахха. Оттон Светлана, эн бэйэҥ холобура санааҕынан бу приложение бу эһиги приложениеҕытын ыллахтарына дьэ дьон бу олохторо төһө чэпчиэҕэй уонна бириэмэлэрин аттарынар да буолаллар буллаҕа дии. Ону дьэ көрөөччүлэргэ туох диэн этиэтигитий хайдах гынан туһаналлар? Да, биһи IT-компания буолабыт. Бу мобильное приложение оҥоро сылдьабыт. Уу заказтарга именно туох буоларый? App Store-тан, бу Антон эппитин курдук App Store-тан, Google Play-тан киирэн скачивайдылар приложение уонна эрийэ барбакка просто там үс клигинэн диэн нууччалыы эттэххэ уу заказтыахха диспетчергэ эрийбэккэ эрэ. Это иккиһинэн буллаҕына биһи площадкабытыгар бүгүҥҥү күҥҥэ а тугун эппэтим дии төрдүн бүгүн Дьокуускайга холобура төрдүн тыһыынча пользователлаах приложение скачивайданан турар Бүгүҥҥү туругунан уонна Бүгүҥҥү туругунан диэ Бүгүҥҥү туругунан аха уонна площадкабытыгар сүүрбэ сүүрбэ тэрилтэ баар сүүрбэ уу таһар тэрилтэ олор буллаҕына үлэлэрэ чэпчиир боростуой буолар туох буолар нууччалыы эттэххэ автоматизация диэн буолар. Бу билиҥҥи күҥҥэ. Элбэх тэрилтэ кумааҕыга суруна олорор диэхпитин баҕарабыт. WhatsApp нөҥүө бэйэ-бэйэлэригэр үлэһиттэригэр тиэрдэллэр. Ону простойдук программа нөҥүө автоматом барар гына оҥоробут. Сөп. Онтон туох компаниялар ити уу тиэрдэн биэрэр компаниялар кинилэр үксүн бары киирдилэр дуо эбэтэр хайдах хайдах таллыгытый? Мин холобура бэйэм уу тиэрдэн биэрэр компаниябын онно киириэхпин баҕарабын, онон хайдах эһиэхэ тахсабын дуу, эбэтэр ханна эрэ хайаапка биэрэбин дуу? Кылгас, кылгас историятын кэпсээтэххэ, биһи тэрийээччибит, бу компания тэрийээччитэ Семен Пестряков баар. Кини 2000 хас сылтан сылтан алта сылы быһа бэйэтэ уу таһарынан дьарыктана сылдьыбыта. Ол таһаһыдьан клиеннэригэр бу үчүгэй буоллун, боростуойдук сакаастыыр буоллунар, чэпчэки буоллун диэн бэйэтэ мобильнай приложение оҥорторор. Ол онтон уже сиэттэрэн аны, аны туран эбии бэйэм үлэм чэпчээтин диэн бу тэҥҥэ үлэлэһэ сылдьар тэрилтэлэр, мин курдук уу таһар тэрилтэлэр эмиэ үлэлэрэ чэпчээтин диэн CRM программа оҥорорго тиийэллэр. Программное обеспечение диэн. И онтуойа билигин туох диэн эттэххэ бииргэ үлэлэһэ сылдьыбыт дьонноро бу бастакы клиеннэрэ буолар булахтара дии биһи площадкабытыгар бииргэ бу алтыһа сылдьыбыт тэрилтэлэр в основном киирэн тураллар уонна билигин хаҥа тарҕата сатыһыччабыт саҥа клиеннэри көрдүүбүт бу биһи площадкабытыгар киирэн үлэлэһэллэрин курдук гына Отун инникитин бу өссө туох былааннааххытый атын Бу Дьокуускай куоратынан эрэ муҥурдаммакка, өссө улуустарга эмиэ тахсыах көһөп атын регионнарга, районнарга хайдах туох толкуйдаах сылдьаҕытый билин атын куораттарга? Бу күһүҥҥэттэн былырыын 2019 сыл күһүҥҥэттэн үлэ саҕаламмыта бу именно СРМ программа хаҥа бу бу үһүппэ сылга саҥа дьэ үлэлээн дьон бу тэрилтэлэр туттан эрэллэр. И билигин Дьокуускай куоратынан эрэ муҥурдаммакка атын Саха Республикатын атын куораттарыгар тахсыахпытын баҕарабыт. Атын районнарга иһин биир уу таһааччы тэрилтэлэр бааллар. Ону таһынан өссө ити Россияҕа былааммыт киэҥ Россияҕа тахсыахпытын баҕарабыт атын куораттарга. Уонна туох бу 19 литрэлээх бутыллары эрэ буолбакка, өссө кубунан атыылыыр водовозкалар эмиэ диэн бааллар. Олору эмиэ Чааһынай дьиэҕэ тиэрдэн биэрии. Тэриэхпин баҕарабын. Олус интэриэһинэй эбит. Кычыктааны бу киһи олоҕун чэпчэтэр, маннык сыһыарыылар бааллара туохтан киһи күннээҕи олоҕун чэпчэки Оннук буолар. Дьиэҕиттэн тахсыбакка аната тугу бартын ылыаххын, тугу баҕарбыккын бартын сакаастыаххын сөп. Холобура мин диспетчергэ бириэмэби эриэм бириэмэбин бараабакка билигин оннук гынабын диэн холобура мин эриэбин. Миэхэ баһаалыста маннык маннык аадырыска уута бачча бутыль диибин. Аҕалан биэрэллэр. Бэрт аҕыйах кэмигэр час иһигэр. Ото көрөөччүлэрбит интириэһиргиир буолуохтаахтар бу App Store-га Play Market-ка сыһыары аата хайдах булаллар? А? Водопад диэн приложение бар. Бастакы выдача тахсыаҕа. Нуччалыы нуччалыы уруллан турар водопад диэн. Водопад. Аха, дьэ водопад диэн хуруйдаххытына дьэ кырдьык эһиэхэ олох хара баһаам уу дьиэҕитигэр Онтон холобура хаачыстыбатын иин хайдах бэрэбиэркэлиигитий? Эһиги холобура мин ууну тиэрдэн биэрэр компания хаачыстыбатын хайдах лицензия иин хайдах бэрэбиэркэлиигитий? Ол онно буллаҕына хас биирдии тэрилтэҕэ туохха уу аналиһа бар, докумуоннара прикреплены уже ону киирэн көрүөххэ. Сыһыарыга эмиэ баар оччоҕуна ол. Приложение бээтигэр баар. Ээ, арылыччы көстөр көстөр эбит оччоҕуна. Сөп. Бу хасырата хибээскэ тахха хылдьыбыкытар эһиэхэ махтал, көрөөччүлэрбит оттон саҥа сыһыарыы туһунан истэннэр, баҕар ким эрэ билбэккэ сылдьара буолуо. Туһаның, тускутугар туһанын, олоххутугар хайаан даҕаны хачайдаан көрөн бараҥҥыт сакаастаан көрүөххүтүн Светлана Антон, эһиэхэ үтүө күнү баҕарабыт. Аха, өссө даҕаны көрсүөхпүт. Көрсүөххэ диэри. Биһиэттэн быһа эпиирбитигэр илдьиттэр хаартыскалар киирэллэр. Ол курдук дьэ көрүөҕүҥ эрэ Нөмүгү нэһилиэгэр бу аатырбыт дьэ подсолнух кэрэ көстүүлээх иригэр бу эдьиийдэрим диэн таһаарбыттар уонна бу далбар хотуттар подсолнуктар хин арыы кыралар эбит ти таһаҥа билин улаата сылдьалар булаач нөмүгү эдьиийдэрим диэбиттэр онон дьэ бу эдьиийдэргэ эҕэрдэ буолуохтун иккис хаартыска бу аҕабыт үбүлүөйүнэн беседка оҥоһулунна диэбит көрүн эрэ доҕоттор наһаа да үчүгэй. Беседка кэрэ көстүүлээх сарсыарда киһи тахсан бу хибэкки быыһыгар бу сибиэһэй сай салгыны тыына-тыына аһыы Көрөргө шей олус үчүгэй Мин холор беседканы эмиэ наһаа сөбүлүүбүн. Киһи кинигэ ааҕарыгар даҕаны бэйэтэ санаатын даҕаны сааһылыырыгар бу олус эмиэ кэрэ миэстэ буолар буоллаа дьэ. Ыытааччылар саҥа үтүө сайыҥҥы сарсыарданан диэбиттэр, биэриигит олус астык, көрөммүт дуоһуйабыт, үөрэбит-көтөбүт, тэҥҥэ бииргэ үөрэнэбит диэбиттэр. Наһаа үчүгэй. Өттө биһи көрөөччүлэрбитигэр анаан үлэлиир булаппыт. Онон инник үтүө тыллардаах суруктары тутаммыт астынабыт. Орто Халымаларга уонна чуолаан Налимскай олохтоохторугар итии-истиҥ эҕэрдэ диэн оттоон отонноон күн туран биэрдэ диэбиттэр. Онон эҕэрдэ. Кырдьык даҕаны оттон оттуурга күн туран биэрэрэ олус оттон эмиэ тыҥааһыннаах буолааччы дьэ хасын хайдах Ардаабатар ханнык диэн да? Түспэт ту диэн билигин ото интернет ситимэ баар буолан киһи эмиэ оннук аттарар. Урут оннук интернет хуоҕар били кырдьык даҕаны билгэһиттэртэн ыйытылаһаҕын. Дьэ бу күҥҥэ ардах түһэр дуу, хуох дуу диэн. Уонна өссө хаартыска ыыталлар бу баһаалыста көрдөрүөҕүҥ кыыс ийэтинээн баһылаахта алҕаһабат буллахтына наһаа үчүгэй эмиэ олус истиҥ хаартыска буолан тахсыбыт. Тау. Көрөөччүлэрбит олус көхтөөхтөр, араас хаартыскалары барытын ыытаннар киһи хараҕын көрөөччүлэр даҕаны көрөн сэҥээрэ көрбүт көрөр буолуохтаахтар. Биэриилэргит сайдан тупсан аха иһэллэр, тиэргэн биэрии эмиэ олус үчүгэй, өссө тупсан сайдан иһэн маладьыастар диэбиттэр ити курдук. Онтон сынатан аахпыт этэ, тиэргэн биэриигэ оттон бэйэҕит эмиэ кыттааччы буолуоххутун сөп. Оннук куорат эркин, Хатаска, то бу чугас соҕус эҥэр олорор буллаххытына, уһаайбалаах, олбуордаах буллаххытына, биһиги олох биир Миигин кэлэн устаар эрэ диэн да. Этэ таабытым диэн да, аккаастанаҕын диэн да. Оттон күһүөрү билин дьэ өлгөм үүнүүлээх кэм үүнэр түгэнигэр. Онтон мин били биир бирине бэлиэтии көрбүтүм. Били моонньоҕонноох араас били мастар үүннэрэр. Ким диэн этэй? Ыалдьытыҥ аата? Бастакы биэрии да олох. Бастакы этэ дуу, иккис дуу биэрии? Иккис биэрии да. Яблоня олордор, харыйа олордор, моонньоҕон араас суолун барытын олордор. Тыа хаһаайыстыбатын билимин кандидата буолар, бэйэтэ ло биолог, уонна улахан киһи, киниттэн үрдүк үрдүк үөрэхтээх киһи буоларын быһыытынан оттон бартын билэр буллаа дии. Онтон бүгүн 9 чаастан саҥа күн биэрии кэнниттэн Евгения Арьянова дьэ бу роза сибэккини хайдах үүннэрэр туһунан онтон онтон барыанньа оҥорор туһунан кэпсиэҕэ. Кэпсиэҕэ. Онно тиийэн бэлэмнэнэ сылдьаллар эбит. Билигин сотору кэминэн аҕыйах мүнүүтэнэн көрдөрүөх. Бэл диэтэр оннуттан арбузтан эмиэ барыанньа оҥороллор эбит дьэ. Ол туһунан эмиэ бэйэҕит өйдөөн көрөн тускутугар туһанаргытыгар сүбэлиибит. Дьэ, оттон бу аҕыйах хонуктааҕыта саҥа клип сүрэхтэннэ. Поликарп Сысолятин уонна Дьөһөгөй биэрии, ээ, Дьөһөгөй бөлөх олус интэриэһинэй били былыргылыы тоҕуону сыллары санатар клип сүрэхтээтилэр. Дьэ, Матыыба, аранжировката, толоруута, хоруйан хадары били маннык комедийнай диэххэ. Биир идэлээхпит Гея Буртахова нуһуллуут этэ. Онон интернет ситимигэр эмиэ номнуо тэлэһийэ көппүтэ, дьон болҕомтотун таппыта. Сүүрбэттэн тахса тыһыынча киһи номнуо көрбүт эбит сөп. Оннуттан дьэ бу Дьөһөгөй бөлөх диэн кимнээҕий, ким тылыгар уонна мелодиятыгар бу ырыа суруллубутуй уонна да атын ыйытыыларга биһиги биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов билистэ. Үтүө сарсыарданан күндү Саха сирин олохтоохторо, саҥа күн биэриини көрөөччүлэр, биһиги Поликарп Сысолятин уонна Дьөһөгөй бөлөх барыгытын бу үүммүт саҥа күнүнэн эҕэрдэлиибит. Бэйэбит туспутунан кылгастык кэпсиир буоллахха, мин аатым Поликарп Сысолятин диэн Уус Алдантан төрүттээхпин. Бу буоллаҕына Дьөһөгөй бөлөх уолаттара Муома уонна Хаҥалас ууһа. Такыдьык бу аҕай хонуктааҕыта биһиги Инстаграм интернет ситимигэр, онно Саха сирин радиоларыгар, сахалыы хаҥалаах радиоларга улахан тапталы умнумуох диэн ырыаны үрэхтээтибит. Бу ырыа туһунан кэпсиир буоллахха, бу ырыа автора биллибэт. Бу биһиги убайбыт, аатырбыт тустуук, хапсаҕадьыт Баһылай Стручков Абый Бааска ыллыыр ырыата буолар кини репертуарыттан, кини буоллаҕыныттан устудьуоннуу сылдьан бile оҕолор ыллыылларын истэн өйүгэр хатаан илдьэ сылдьыбыт ырыата буолар. Ону киниттэн то көҥүл ламмыт, авторын хомойуох иһин биллибэттэр. Көҥүл ламмыт бу ырыаны онтон толордубут. Клип туһунан этэр буоллахха, биһиэхэ Клибы оператор Андрей Егоров устан биэрдэ. Монтааһын буллаҕына бу уолаттар бэйэбит оҥорбуппут. Клибы от ыйын саҥатыгар устубуппут. Биир күн иһигэр барытын устубуппут диэххэ сөп. Ити айылҕа сылдьарбытын. Оннотон эһиги компанияҕыт ыытааччытыгар биир идэлээхтигэр Гея Буртаховаҕа биһи махталбытын тириэрдэбит. Наһаа үчүгэйдик оонньоото. Тоҕо Поликарп Сысолятин уонна Дьөһөгөй бөлөх диэн ааттанныгыт диэбиттэр бу кырдьык коллектив аата буолар, то уопсай проекпыт аата буолар. Тоҕо манныктан өйдөнөр буолан буолуо дии. Дьөһөгөй хахалыы Поликарп Сысолятин өйдөнөр, ол иһин оннук ааттаммыппыт. Сотору кэминэн биһиги былааммытыгар өссө биир эмиэнник тоҕуһун сыллардаах истииллээх килиби устубут киһи диэн баҕа санаалаахпыт ырыа уһуруйтаран билигин биир мелодистка ырыаһа каастаабыппыт суруйа сылдьар эбитэ дуу хайдах эбитэ дуу быры бүттэҕинэ оттон хайан даҕаны иккис клип тахсыаҕа уонна оттон билигин холобура интернет ситимигэр туох барыта ыччакка аналлаах контент наһаа элбэх оттон бу орто хаастаахтарга улахан суох ол иһин Ол ханааттан сиэттэрэн биһиги бу почему бы и нет ди тоҕон сыллардааҕы бэйэбит оҕо ааспыт буолар булаа ди ол онно били өйдөөн хаалбыппытын өссө убайдартан эдьиийдэртэн хайдах диэн ыйытылаһаммыт бу клибы устан таһаардыбыт онон көрүҥ сэргэҥ Поликарп Сысолятин уонна Дьөһөгөй бөлөх улахан тапталы умнумуох көрсүөххэ диэри Ити курдук Поликарп Сысолятин уонна Дьөһөгөй бөлөх толорууларыгар ырыаны хантан хайдах булабыт диэтэххитинэ Ютубка хуруйдаххытына тутатына тахсан кэлиэх онон хайаан даҕаны көрөөрүҥ уонна оттон күлээриҥ үөрээриҥ тэҥҥэ лаһарыҥ диэн этэбит. Онутун бүгүҥҥү бэнидиэликтээҕи биэриибит түмүктэннэ. Бу биэрииттэн эһиги элбэҕи бэйэҕитигэр ылымыкып буолу диэн. Түргэн баайты бүтэн эрэр Бүтэн хаалла балтараа чаас устата оттон сарсыҥҥы күнү биһиги эмиэ кэтэһиэхпит, эһиги кэтэһиҥ диэххэ, онутун Бу күҥҥэ ситиилээх буоллун. Аныгы эфирга көрсүөххэ диэри. Очолум доҕорум туллугум, улахан тапталы умнумуох, аһарга хааларга кыраҕа, хаһан да кыыһырсар буолумуох, умно санаама доҕорум, баргын эн миэхэ мэлдьитин, хаппара хараҕыҥ кустугун, мин эрэ мин эрэ билэбин, умно санаама доҕорум, баргын эн миэхэ мэлдьитин, хаппара хараҕыҥ кустугун, мин эрэ мин эрэ билэбин, билэбин. Эдэркэн сүрэҕим дьэ талан, эйигин өр көрдөн булбута, үгүс кыыс оҕоттон ордорон, сүрэҕим эйигин талбыта, умно дии санаама доҕоруом, баргын эн миэхэ мэлдьитин, хап-хара хараҕыҥ кустугун, мин эрэ мин эрэ билэбин, умно дии санаама доҕоруом, баргын эн миэхэ мэлдьитин, хап-хара хараҕыҥ кустугун, мин эрэ мин эрэ билэбин. Очоҕум доҕоруом туллугум, улахан тапталы умнумуох, арга хааларга кыраҕа, ханда кыыһырсар буолумуох, умно дии санаама доҕоруом, баргын эн миэхэ мэлдьитин, хап-хара хараҕыҥ кустугун, мин эрэ мин эрэ билэбин, умно дии санаама доҕоруом, баргын эн миэхэ мэлдьитин. Хараҕым кустугун.